Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmnak hla he a hmaiah cun rak chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si, a mi kan si, a tuurun kan si. Bawipa nih Cathiang kan relmi kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hihi tuthla chungah hin Bawipa ta kan si timi hi Bawipa chawkengtu kan si tinak i amaru taktak cu Bawipa ta kan si ti thei loin Bawipa chawkeng kan si timi hi hngal khawh a rak si lo. Cucaah cun Bawipa ta ka si a timi hi zei bantuk pawl dah an si timi kha a rak biapi tuk i cucaah cun mi kip te hi Bawipa mit cun Bawipa ta kan si ti cu Baibal in Bawipa leikap in Bawipa ta kan si nain minung leikap in Bawipa ta ka si tiah vawlei cungah aa hngal lomi minung tam tuk an um. Cu chungah cun nanmah le kanmah zong zei zei caan dah Bawipa ta ka si ti hi kan rak philh i kan rak thei lo timi kha hi zawn ah hin tu thla chung kan i cawnpiaknak ah hin hihi chim kan duh i cucaah cun hi chungah hin peknak hi Bawipa ta si a si timi ah hin peknak hi aa vun pe te lai i cu peknak aa vun pehmi ah hin peknak vialte hi Bawipa nih a cohlanmi a si maw timi hi a rak um. Cucaah cun minung vialte hi Bawipa ta kan si dih. Sihmanhsehlaw Bawipa ta ka si ti aa hngal lomi nih peknak cu an tuah maw ti ahcun midang bawmnak le donation le cun charity a pe khomi America ram hrimhrim ah million million in a pemi an um. Sihman cucaah cun nihin ah kan chim duhmi cu zumtu Bawipa nih a thisen in a cawkmi a ka cawk ti a thei i kei cu cawk cangmi Bawipa ta ka si ti aa hngalmi hi cucu kan chim duhmi Bawipa chawkeng kan si timi a langhternak kha kan chim duhmi kan tlangtar chungah khan siseh ti kha tlawmpal te fianternak vun tuah ka duh i a kan bawmtu dingah Sam number 24 a hme pakhat te kha keimah nih ka vun rel chih lai. Vawlei le a chung i a ummi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le a cung i a ummi minung vialte zong hi Bawipa a ta an si dih. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan i lawm tuk. Pathian bia chungah kan lut colh lai. Sam 100 atu kan cang thim hi atu tan i Bawipa nih a kan pekmi biakinn thiang onnak ca i hla hlaremh kan phuahtermi hna ah hin zei hi dah Pathian bia charchan ding caah naa thimmi um maw tiah an kan ti caah hi Salm number 100 hi kaa thim i kan pekmi hna a si. Hi Salm number 100 hi Bawipa thangṭhatnak le Bawipa sinah lawmnak biachim ding leiba a ngeimi kan si kha David nih fiang tein a chim. Cu lawng si loin kannih cu a kan sertu kan si, amah ta kan si, a mi kan si, a turun kan si timi nih hin kan hnu thla i Bawipa thangṭhat thla kan timi le nihin i Bawipa chawkeng kan si, Bawipa ta kan si timi a rak pe tawntertu BBC Khrihfabu kan caah hin hihi a rak biapi taktakmi kan thei zungzalmi Salm number 100 a si. Cucaah cun nihin ah hin hi Baibal hi hmunkhat te ah rel ding le nihin ah bia i ruahṭi ding ah kaa thimmi a si. Cucaah cun David nih David nih Bawipa ta kei cu kannih cu oh, sorry. Kannih cu amah nih a sermi kan si i amah ta kan si tiah a ti. Cucaah Bawipa a chawkengtu kan si. Bawipa a chawkengtu kan si si ahcun vawlei lei in kan ruah a si ahcun chawkengtu pa nih hin a si ahcun chawkengtu lawng in ruah awk a ṭha lomi cu aho a chaw dah a ken? Cu a chaw a ken pa cu phundang in theology biafang in kan chim si ahcun ownership ngeitu a ngei hrimhrim. Cucaah cun Bawipa ta kan si, Bawipa chawkeng kan si ti lawng in a za lo i next langfahnak ten. Khika ah khin kannih cu ngeitu kan ngei. Cu ngeitu cu Bible biafang in ownership an ti. Cu ownership cu Pathian a si. Kan Pathian cu nangmah le keimah a kan ngeitu, a kan sertu lawng si loin van le vawlei le a chung i thilri vialte le a chung i a tlonglengmi minung le cun minung nangmah le keimah nih kan ngeih kan timi le kan thiam kan timi le kan hngalh kan timi le talent kan ngeihmi vialte zong a dihlak a ngeitu hi Bawipa a si. Hallelujah. Cucu nihin ah hin caan tampi hi kan philh ṭheo. Cucu kan philh ṭheo caah atu caan ah hin cu le Bawipa thangṭhatnak hi aa peh hrimhrim. Cu hngalfian loin Bawipa sinah lawh i lawm khawh taktak a rak si lo. Cu hngalfian loin Bawipa hi thinlung taktak in thangṭhat khawh a rak si lo. Cucaah cun nang zeidah na si? Ngeitu na ngei i sertu na ngei kha hi ka hin David nih Psalm number 24 chungah le kan i thimmi Psalm number 100 chungah hin fiang tein amah nunnak aa fiang ning tein le Bawipa nih biathli a theihtermi ning tein a chimmi kha a si. Cucaah cun Nihin ah Bawipa min in nan hmaika ah phuan ṭhan ka duhmi cu kei hi owner ka si lo. Nang zong owner na si lo. Na chungkhar ah nang hi owner na si lo i na nupi ca zongah na fa ca zongah na ngeihmi inn le lo chawva vialte ca zongah owner na si lo. Kan dihlak in kei hi ngeitu ka si lo tiah chim tuan hau sih. Kei hi a ngeitu ka si hrimhrim lo. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cu lungput kan hngal hlan chung hi Bawipa hmaika i toidornak hi a har ngaingaimi si. Nipha na nunnak thaw an pekmi te hman hi ngeitu nih in pe hlah selaw nihin ah zei hua dah kan huah lai? Ka ruah tawnmi cu Nikum le tukum zong ka sining aa dang. Hika hin kan pa le tar radio pawl ka len tik hna bia kan i ruah tikah hin anmah nih an tawn cangmi zeitluk in dah an chan lio ah an ṭhawng zeitluk lio anmah le an chan saling lio ah mi hmaanmi an rak si ve ko kan pa le hna hi. Sihmanhsehlaw minung vawlei ah kan nun chung hi Bawipa nih hlanmi ti thi le sa ngeimi kan si. Nunnak te zong thaw te zong Bawipa nih hlanmi kan si i nikhat hnu nikhat in kan zor chin lengmang cu kan pale nih fiang tein an thei i kan mit zong nih a hmuh. Cucu nangmah zong na tawn ve te lai. Bawipa nih vawlei kan nun hi Bawipa nih a kan hlanhmi a si u le nau hna. America ram ah museum a tam ngaingai. Museum chungah kan kal a si ahcun zeidah kan hmuh ti ahcun vawlei cungah a chan lio ah raldoh thong taktak in zeihmanh ṭih loin vawlei ah ka hmuhmi vialte ram hi ka lammi ram paoh hi ka tei lai tiah ralbawi ṭhawngṭhawng tampi an um. Cu hna cu museum ah an hmanthlak te lawng in an chia i an um ti lo. Zeitluk in ṭhawng ko, zeitluk in fim ko, zeitluk in rum ko law, cucu caan tawite si, Bawipa nih hlanmi si. Keimah zong nih ni khat ah hika hmun ah kan dir zungzal lai lo. BBC pastor kan si zungzal lai lo, hlanmi a si. Bawipa nih nikhat ah a kan hlangtu pa nih ni nikhat ah a lak te ding lawng te an si. Cucaah cun cucaah cun Bawipa nifatin te second pai minute pai nikhat te thla te nihin zun thla thar kan phakmi zong ah hin hlantu Bawipa a min thangṭhat ko si. Culo cun kan i lawm taktak kho lo. Kan nih cu ngeimi Bawipa ta kan si. Bawipa kut Bawipa nih kan hlanhmi lawngte kan si. Chawkengtu kan ti tikah hin phaisa le chawva lawnglawng in kan hmuh tawn a rak si lo. Nihin ah ka sining pastor ka sinak zong hi ka kenmi si u le nau hna. BBC member nan si zong nan ken si. Ka nupi hna hi nihin ah keimah ta si lo. Bawipa nih a ka hlanhmi si. Ka fanu ka fapa na nan fanu nan pa ruat tuah u. Bawipa nih a kan hlanhmi an si. Mino hna na nu na pa ruat tuah Bawipa nih an hlanhmi si. Caan zei caan dah kan hlan lai kan thei lo. Hlantu pa cungah i lawm u si. Hlantu pa caan tawite a kan hlan chungah hin i lawm u si law Bawipa thangṭhat hna u si. Cucaah cun dakaw a thlakhatnak Bawipa nih a kan pekmi hi biakinn zong hi a kan hlanhmi a si. Salm zakhat kan i thimnak cu Bawipa a thangṭhat ding hrimhrim kan si. Bawipa sinah a lawm ding hrimhrim kan si. Zeicah na nunnak ka chungkhar na chungkhar ruat law Bawipa kut lawngte si. A hram thawk in a donghnak tiang na tuanbia ka tuanbia hi keimah sermi si lo. Bawipa nih a ka pekmi si. Cu ve bantukin hi biakinn a hram thawk in a dong tiang hi Bawipa lawnglawng si. Bawipa nih nihin ah kan chawva te kan khawn i lungrualnak a kan petu zong Bawipa Thiang Thlarau a si. Chungtel hna nan lungthin ah Bawipa nih rian a ṭuan i Bawipa sinah chaw pek duhnak le hlan duhnak lungthin an petu hna zong hi Bawipa ṭhiamṭhiam a si. Cucaah cun hi biakinn zong Bawipa ta a si. Kan ngeihmi vialte kan hmuhmi hi Bawipa ta si kannih cu a chawkengtu kan si. Cucaah cun tucaan ah hin hihi nan sinah a voikhatnak si caah tawi deuh in kan chim lai i hihi chim ka duhmi a si. Voikhat cu America ram hi a lua biakinn tampi a um i kanmah Louisville City hmanh ah hin biakinn hi Kawlram i pakai zei an ti pura tam ngai nak cu pakai ngiong u hrawng i tikhin na duhnak paoh ah sawh law pura na sawh khawh lai tiah an ti bantuk hin biakinn lawng te America hi si ve. A tam deuh cu kum zakhat le kum 50 kar in an dirhmi a cunglei paohpaoh an biakinn hi a hlan chan si caah kan Laitlang i biakinn bantuk khan ke tein i pumnak si caah hin motor parking an ngei lo. Pathian a ṭha nikum ah kan biakinn ṭhing kha nan mitthlam in suai law motor parking um lo kan buai tuk. Ram cungah kan ngeihmi area a bit a kau in motor kan phak dih i palek pa nih tu le tu an ra. Mah cu ticket hna an kan pek sual hnga maw ka ti i officer hna kha ka hei chawnh hna i nan thinphang hlah u, nanmah parking si ko i nanmah nawl a si ko, kan theihthiam ko ti si. Kan i lawm tuk. Pathian biaknak ah cu Khrihfa zumtu an si ve caah Mirang America ram kan umnak ah ṭhatnak cu biakinn paohpaoh hi an respect ngai. Zeitluk in kan buai Bawipa thawng an tu hi parking bau lo tein parking kan ngei a ṭha tuk. Cuka ahcun voikhat cu Khrihfabu bu khat biakinn a ngei an ngei i parking a um lomi biakinn an cawk i hlanlio biakinn khi cu tikah motor parking kha um ti lo i khika kan hmailei landing central parking bantuk khi kanmah le savan ni te kan si ahcun kanmah nih khan landing central parking ngeitu an manager pa kha an leng i zangfahnak tein weekend te hi zarhpini te hi parking na kan hlanh kho maw tiah an va hlanh. Cu tikah mah building a ngeitu nih khan a timi hna cu a si zarhpini cu a lawng ko i hmang ko u. Kum khat sa cho in kan hlanh hna. Kum khat chungah zarh 50 le zarh hnih a um i cu chungah cun zarh 50 le zarh khat hi nan hmang lai tiah a ti hna. Cu tikah pastor pa nih cun a lung a um ngai i mah cu kum khat chung an kan hlanh. A donghnak zarh cu zei zei ko dah program program an ngeimi um hnga ti kha a vun ruah i cu tikah cun bia hal. Bia halmi cu a si ahcun zarh a donghnak te zarh 50 le zarh hnihnak hi a lawn lo cu zei program dah nan ngei e a ti. Ani pa khan a chawn i zei program hmanh kan ngei lo. Asinain zakhat ah 99 hi nan ta bantukin hmang u law nan ta si lo owner a um ti theinak ah zarkhat a donghnak te kha cu kan in hlanh kho hna lo ee a ti. Mah cun aw a ti i a lung piang i mah bu cun inn ah a ṭin ti a si. Ka chim duhmi cu zei dah si ti ahcun Bawipa nih hin vawlei ah chan tawi te kan nun chung ah hin nang le kei hi amah a ta lawng te kan nunnak zong amah ta a si. Kan chungkhar zong amah ta a si, kan nupi zong amah ta a si. Kan rian zong amah ta a si, kan fimnak zong amah ta a si. Kan thiamnak zong amah ta a si. Kanmah ta bantukin 99 percentage hi Bawipa nih duhtawk in hman a kan sianh. Sihmanhsehlaw owner a ngeitu taktak hi Pathian a si ti hi thei hna seh ti hi a duh zungzal. Philh hna hlah seh ti hi a duh zungzal. Cucaah cun a mithiang hna, a thimmi minung hna sinah an lungthin ah Thiang Thlarau in rian a ṭuan i cheuhra cheukhat keimah ka ta si timi kha nawlbia a um hlan ah a thimmi zumhnak ah kan pa simi Abraham lungthin ah rian a ṭuan i Abraham cheuhra cheukhat cheukua hi na duh tawk in hmang. Cheukhat hi a thiangmi na Pathian nangmah aan ngeitu a si ti theihnak ah cheuhra cheukhat pe ti hi a lungthin ah Thiang Thlarau in a hngalhter i Baibal ah a ṭial lo. Sihmanhsehlaw cu ning cun Bawipa sinah a pek tikah cucu Bawipa ta ka si ti aa hngalmi paoh nih nawlbia si loin Bawipa dawtnak a theimi paoh nih cucu an zulh i an cungah Bawipa aa lawm. Hallelujah. An cungah Bawipa aa lawm. Nihin ah kan chungṭuan nih thawng kan thanh i kan Khrihfabu in rian a ṭuanmi 345 kan si. Cu chungah cun thlakhat chungah list khi zoh u law thawhlawm cheuhra cheukhat a pemi hi 200 kan tling bal lo. A tangmi ta Bawipa ta kan si kan i hngal lo maw? Bawipa nih thaw an pek hi na hngal lo maw? Bawipa nih rian ṭha an pek zong kha na hngal lo maw? Chun zan in nifa Bawipa kan pawcawmnak rawl kan pe tiah Jesuh Khrih nih a zultu hna thlacam a cawnpiak hna Bawipa rian a si. Sihmanhsehlaw kan hmuhmi vialte kha kanmah caah aa chiah pengmi nihin ah zumtu kan um rih hi ngaihchia ngaingai. Bawipa aa lawm lo. Ka fa, nangmah na ta ca si lo nain 99 nangmah ta bantukin hmang. Sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah philh hlah. Pa Pathian aan ngeitu zeizong vialte petu a si upatnak hi na tuah lai lo maw? Lawmnak bia kan chim lawng a za lo. Hika hmun ah Bawipa hla in kan thangṭhat i kan tui i hallelujah tiah kan au i kan i hlawk len lawng a za lo. Thinlung taktak in dawtnak cu dawtnak pekchannak ah hin a lang awk a si. Cucu Pathian a mui keng a si. Kan Pathian cu zei mui dah ken? Pathian cu vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeichunte a pek. Dawtnak in aa thawk. Bawipa cu dawtu Pathian a si. A dawtmi hna cu fapa ngeihchun pek in vawlei ah hin nang le kei caah a rak thlah. Peknak zeitik hmanh ah dawtnak le peknak hi aa peh zungzal. Cucu Bawipa kan Bawipa kan Pathian the prince God principle a si. Atu cu minung ka ser cang hna, cang hna lai tiah Genesis a ngan pakhat 26 chungah kanmah mui an keng lai a ti. Zumtu hna thisen in cawkmi hna kan si a langhnak cu amah mui ken dingah vawlei ah hin a thisen in a kan cawkmi kan si. Cu mui kennak cu pahnih tein tuzan ah tuchun ah nan sinah langhter ka duhmi cu a pakhatnak Pathian mui keng cu dawtnak dawtu a sinak a si. A pahnihnak cu petu giver a si. Pathian cu nifa na nunnak i na thaw siseh na nunnak siseh na ei na dinmi siseh aan petu ho dah si? The giver is God. An petu hi Bawipa a si. Cucu nihin ah BBC Khrihfabu na thei u sih. Thei u sih. Cucaah cun nihin ah kan Khrihfabu rianṭuantu minung zakhat khawika dah kan kal? Bawipa hmaika a si. Pastor kan cawm u kan ti lo. Bawipa nih nangmah sinah nangmah thluachuah pek an duh caah dakaw a si. Cucaah cun Johan ngan 15 11 chungah kan hmuhmi cu zeidah si ti ahcun ka lunglawmnak kha nan chungah a um i nan i lawmnak kha a tlin khawh nakhnga hihi kan chimh hna. Number one, kei ka nawlbia cu hihi a si. Nanmah pakhat le pakhat i daw. Cucu Jesuh Khrih nih nawlbia thar a kan pekmi a si. Vawlei ah kan kenmi kan chaw hi kanmah ca lawng ah si loin midang ca hman ding, Bawipa ca hman ding si caah number one dawtnak na ngeih si ahcun Bawipa na dawt cu nanmah nan unau nan dawt hna kha si. Nanmah pakhat le pakhat i daw. Cu nan i dawtnak cu ka in si loin i zohkhenhnak, i pekchannak, hmurka in zong in kan dawt ti chimnak vialte hi Bawipa nih hin zumtu nih kan practice ding hrimhrim ah a kan sianhmi a si. Na lungthin in dawtnak cu keng ko law nangmah caah i chiah law na ka in veikhat tal an chim bal lo ahcun cucu na kenmi na chawva kha mi cungah sharing na tuah lomi a sullam a si. Cucaah nihin ah hin cute cu a thar in nan sinah langhter ṭhan ka duhmi a si. Kan lan lai, kan caan a sau lai caah. Cucu Salm chung i a kan sertu cu amah a si. A kan sertu cu Salm 103 chungah a kan sertu cu amah Pathian a si. A ti. A kan sernak kha amah muikeng in a kan sermi kan si. Cu a muikennak cu nihin Bawipa ta kan sinak le chawkengtu kan sinak subject in kan zoh ahcun Bawipa mui kan ken ding number one dawtnak a ngeih bantukin mi cungah dawtnak kan ngeih ve awk si. A pahnihnak amah nih a kan pek bantukin kanmah zong kan kenmi kan ngeihmi kha mi caah a pe hnga ding kan si ve ti kha pahnih tein a tawinak in vun chim vun langhter ka duhmi a si. Saint Augustine nih hin dawtnak a muisam hi hitihin a chim. Midang bawmnak caah kut pahnih cu kan ngei cio ee ti. Sihmanhsehlaw mi tampi nih hin dawtnak kut an ngei lo ee. Kan kut thler u selaw kut pahnih cu kan ngei cio. Cu a kan pek hnawhchanmi cu mi ca le Bawipa caah rianṭuannak dingah a kan pekmi a si. Sihmanhsehlaw mi tampi nih dawtnak kut an ngei lo ee a ti. Pahnihnak, mihar bawmnak lei a tli hnga ding ke pahnih cu Bawipa nih a kan pek cio ee ti. Sihmanhsehlaw minung tampi nih dawtnak ke an ngei lo ee a ti. Pathumnak, sifah ngakṭah hna an i hrum ainak a theipiak ding caah hna pahnih a kan pek cio. Sihmanhsehlaw mi tampi nih dawtnak hnakhaw an ngei lo ee ti. A palinak sungzatlak a tongmi hna an herhbaunak vialte hmuhnak ding caah kan dihlak he Bawipa nih mit pahnih a kan pek. Sihmanhsehlaw mi tampi nih hin dawtnak mit kan ngei lo ee a ti. Cucu Bawipa chawkengtu ka si. Ka mit zong hi Bawipa ta si ka kenmi si. Ka kut zong hi Bawipa ta si ka kenmi si. Nihin ah hin a kut a thlir kho ti lomi tampi an um. Le phiat a tam tuk lio si. Kan pa Lili pa zong khi khuaruahhar in Bawipa nih a dawt i sizung a kal lai ahcun a kut khatalei kha a cawl kho ti lo aa thawk cang. Ka lei hi a ni bantuk hin a um cang, a hnuh dawh cang, a le phiat hnik cang. Cu bantukin minung tampi hi a kut beng duh zongah a hler kho ti lomi, ṭhenkhat cu an mit zong a hmang kho ti lomi lephiat ruangah an mit a mui a mit cawmi tampi an um. Bawipa hlanmi a si. Cucu nangmah na ca lawng te hman ding si loin a kan ngeitu nih a kan hlan hnawhmi a kan ken ding ah a kan pekmi cu dawtnak mit, dawtnak hna, dawtnak kut, dawtnak ke a ngei ding hrimhrim ah Bawipa nih sermi kan si ti kha hika hmun ah hin langhter ka duh. Nihin ah hin zohchun tlak ding caah Baibal ah a hmasa bik Bawipa nih a aumi nihin nang le kei kan chan i zumtu hna kan caah kan pa zumnak ah kan pa tiah timi Abraham hi stewardship Bawipa chawkengtu caah zohchun tlak pakhat Bawipa nih a kan chiahpiakmi a si. Cute cu tlawmpal tein vun zoh ṭi ta hna u si ti ka duh. Genesis a ngan 14 a hme 18 ah kan hmuhmi cu deikhat cu Abraham kha Salem siangpahrang nih siangpahrang nelrawn ah Sodom le Gomorrah do ding in a va kal i a kir lei ah cuka ahcun Salem siangpahrang phundang in kan chim ahcun Melkhizedek Pathian tlangbawi ngan a simi a ti. Cu nih cun a rak dawn i changreu le mitsur hang in a dawn i thluachuahnak a pek ee a ti. Thluachuahnak a pek. Cu thluachuahnak a pek cangka in ahohmanh nih idea pek loin a lungthin ah Bawipa nih a hngalhtermi cu cu pa cu na hmuhmi hranchaw cheuhra cheukhat pe timi kha Baibal zong a um lo. A lungthin ah Bawipa nih a hngalhter i nihin nangmah le keimah kan caah zohchun ding caah aa lak i cheuhra cheukhat kha Melkhizedek sinah a pek. Cu thawng cun nihin zumtu nangmah le keimah zumnak in kan pa nih a rak tuahmi Bawipa a lung a tlin hnawhmi Bawipa a lung a lawmternak a khi te kha cucun aa thawkmi rak si. Cu tikah cun Bawipa a lung a tling i a cungah a lung a tling i Abraham fa ka ngei lo ka rocotu hi ka sal si lai na ti lengmang fa na ngei hrimhrim lai na rocotu hi na sal si lai lo na chung in a chuakmi na fa bak nih na roco lai cu lawng hlah nangmah cu van arfi le vawlei leidip thetse zat tefa kan pek lai na thluachuahnak hi a ngan tuk hringhran caah mi vialte nih nangmah thluachuah kan pek bantuk hin thluachuah kan pe ve ko tiah an ka nawl lai tiah Pathian nih a lungtlinnak kha a langhter. Cucaah cun dikaw nihin ah hin zumtu tampi nih an lungthin ah biakam bantukin an i chiahmi cu aw aho si zong evangelist si zong pastor si zong ah Khrihfa upa si zong ah zumtu sawsawh si zong ah na zumtu hawi nih thluachuah an halpiak thla an campiak ahcun a kut lawng in kalter hlah timi an i chinchiahnak cucu aa thawknak a si. Abraham cu thluachuah a pemi paohpaoh hna an kut lawng in a kalter hna lo kha hika hmun ah hin a langhnak a si. Cu pinah Pathian nih ruahlo piin a biakam bantukin fapa Isak a ngei. Isak a ngei i a ngeihchun fapa a duh tuk hringhran. Tar hnu ah fa ngeih cim a duh tuk hringhran. Only begotten son timi cu Pathian mui si sinak kha Bawipa nih minung hi hitihin si ve hna sehlaw zeitluk in dah dawtnak hi mi nih a sang bik dawtnak hi an langhter khawh lai ti hi Abraham sin ah hmelchunnak a langhtermi a si. Pathian zong fapa pakhat te Jesuh Khrih only begotten son a ngeimi si ve. Isak zong Abraham zong Isak pakhat te a pek i cu duhnung te a si lio ah Abraham na fa ngeihchun te na ngeihchun mi te na fa pakhat te pakhat te kha raithawinak ah rak ka pe. Cu nih challenge a tuahmi cu aw keimah ka ta si lo Bawipa ta si ti hi a lungthin ah a ra cang. Si hlah si law nangmah le keimah si usila cu rialmal cu tar hnu ah kan hal lengmang he na ka pe lo i lungretheih naw ka ro co hnga ding ka sal a si keimah para keimah hi aw tiah ka lungretheih ka ti ka lungdongh hnu ah fapa na ka pek ka lawm tuk i ka lawmnak hmanh a riam rih lo hlan ah ra ka pe ṭhan na ti tiah a vuivai ding kan si. Sihmanhsehlaw Abraham cu Baibal zong ngei lo, thazang petu zong ngei lo. Sihmanhsehlaw amah thazang petu le ruahnak ṭha a petu bik cu Thiang Thlarau si. Hallelujah. Cu nih cun a hngalhtermi cu Abraham ngeitu hi Bawipa dakaw si. Owner hi Pathian dakaw si. Nangmah siseh, na nupi siseh, na fa Isak siseh, na ngeihchunte an petu vialte hi Bawipa dakaw si. Nangmah cu chawkengtu lawnglawng na si. Bawipa nih va hmang a tinak paohpaoh ah na, na, na pek ding a si ti hi Abraham lungthin ah Bawipa nih bia a chim ṭhan. Bawipa nih a kan pek, a kan pek ciami pek ṭhannak ding ca zongah ruahnak ṭha a kan petu, a kan cawnpiaktu zong Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam a si. Hallelujah. Nihin bantukin biakinn i sinak hi zo tuah u. Lawmnak bia chim cawk lo si. Kan ṭhawnnak a um maw zo tuah u pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan pek ciami te pek ṭhan khawh duhnak lungthin hi keimah nih maw kan forh hna si lo. Nangmah nih maw nan fim ca tampi nan rel ruangah pek ding si tiah nan thei si lo. Ruahnak petu Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam a si. Cucaah cun hramthawk in a dongh tiang hi biakinn hitin kan sak khawh hi Bawipa ngeitu si. Hi biakinn hi a kan hlanmi kan si. Hi chungah a ummi member vialte zong hi mino an si ah, upa an si ah, tar kan si ah Bawipa ta kan si. Cucaah cun hi biakinn siseh, kanmah kan nunnak siseh, a ngeitu pa lawnglawng kha thangṭhat ding a si. Hallelujah. Amah lawnglawng sunparnak pek ding a si. Cucaah cun u le nau hna, Abraham hi zohchun tlak dingah Bawipa nih a kan tuahpiakmi a si. Baibal cahlun ah mithiang tampi an um. Zumtu ṭha tampi an um. Sihmanhsehlaw a dong tiang zumnak ah nihin velngeihnak chan i zumtu vialte kan ca i kan zumnak kan pa zumnak ah kan pa a simi cu Abraham a si. Cu Abraham a tuahmi zulh in nihin ah hin cheuhra cheukhat pekmi hi nawlbia a rak si lo. Bawipa nih a thiantermi Holy God nih pe u tiah amah caah aa chiahmi owner ka si, ka fa. Na hnulei zo tuah, na nunnak, na ngeihmi, na position, damnak na hmuhmi, na fa thluachuah hmuhmi vialte hi keimah owner ka si. Keimah nih kan pekmi si. Keimah nih kan hlanhmi si. Nang zeidah na tuah lai? Cucu Bawipa nih a kan theihtermi a si. Cu lawng si hlah, Jacob. Jacob hi Abraham hi atu a si. Cu tikah Esau upa Esau sinin zam aa tim i ramlak ah khua a mui tak i a riah lio ah Bawipa nih Jacob kei cu na pu Abraham le na pa Isak i an Pathian ka si. Na hin ah hin na sinah ka um. Zo tuah ni nak ram hi nangmah kan pek lai. Cucaah cun thluachuahnak tampi kan pek lai. tiah a mang ah Bawipa nih a ton. Cu tikah a zoh i vancung le vawlei aa pehmi hlei a hmuh i vancungmi kha an ṭum an kai kha a hmuh. Abraham Jacob cu a tho i aw Bawipa nih a ka umpi. Hika hmun ah hin ti thuk na tan zongah na khualtlawnnak zongah ṭih hlah kan umpi lai. Keimah nih hi hmun zong na pupa ram kan kammi hi na umnak hi na ta si dingah kan kirpi ṭhan lai. Bia a kam. Thluachuah a pek. Cu thluachuah a pek cangka in thluachuah petu pa a lungthin ah Jacob nih a thinlung ah Pathian lila nih bia a chim ṭhan i a tuah hnga ding rian a chim. Cu rian a chimmi aa thawkmi cu zeidah a si? Aw Bawipa, hi hmun hi nangmah na umnak hmun pei si hi. Cucaah cun atu ni chim bantuk tein dam tein hi hmun te hi ka rak phan ṭhan a si ahcun Bawipa, kaa tlinmi ka lung hi ka biakamnak siseh, lung kha phun chiti a tawih bia kammi cu hi hmun hi dam tein ka phanh ahcun Bawipa ka ngeihmi ka hmuhmi cheuhra cheukhat nangmah kan pek lai. Hallelujah. Cucu nawlbia si maw? Si lo. Chan tampi cu vei zeizatdah thluachuahnak kan hmu? Vei zeizatdah damnak na hmu? Kan pawngkam ah harnak zeizatdah kan mit in a hmuh? Zei kan si kan luat? Abraham le Jacob bantukin thluachuahnak cu kan hmu zungzal nain kanmah nih thluachuahnak kan hmu kan co hnu in kan tuah hnga ding Thiang Thlarau nih a kan chimmi dakaw kannih cu kan hna a chet tawn cu. Cucu kan problem si. Vei zeizatdah Pathian nih an chimh? Vei zeizatdah nangmah nih ignore na tuah? Vei zeizatdah keimah nih cucu Bawipa aw a si ti zong ka thei duh lo pinah ka ngeimi ka sian lo ruangah Bawipa leh loin ṭuan loin vei zeizatdah kan um i cu ruangah cun kum khat chung zongah cheuhra cheukhat a pe bal lomi kan um cu a ruang cucu a si. Unau hna, Bawipa thluachuah rel tuah u. Nawlbia si lo kan hnek hna lo. Pathian bia si. Nangmah na caah si. Bawipa nih dawt an duh. Bawipa nih hnangamnak pek an duh. Cu thluachuahnak an biakammi an tuah hnu in Abraham le Jacob te hna an i lawmnak le an thluachuahnak hi mi vialte nih ka pe ve tiah an ka hal lai a ti. Hal a hau lo. Anmah bantukin kan tuah ahcun Bawipa thluachuahnak Abraham le Isak Jacob thluachuahnak na sinah a tlung lai. Nangmah nih cun ka sipuai a kai lai tiah na ruat lai. Si lem lo. Bawipa thluachuahnak hi sipuai si lo. Bawipa thluachuahnak hi tangka lawnglawng rak si lo. Bawipa thluachuahnak cu tah khawh lomi vawlei daihnak he aa lo lomi hnangam lawmnak hi ka hmun ah um. Vawlei caan tawite kan nunnak chungah kan herh bikmi cu cucu si. Cu khawh cun a tang rihmi cu Bawipa nih a ti rihmi cu zeidah si? Nan chaw hi vawlei ah khong hlah u. Vawlei ah nan chaw khong hlah u. Vancung tu ah khan nan chaw khong u tiah Matthai a ngan paruk chungah fiang tein a chim. Zeidah a si a chim duhmi a si? Vawlei ah chaw khawn timi hi Bawipa nih a kentermi a chaw kha midang cungah siseh, misifak caah siseh, Bawipa rian caah siseh, pakhat hmanh a siang lomi amah caah aa chia aa khawnmi kha vawlei ah a chaw khongmi an si. Vancung ah a chaw khongmi ti cu zeidah si? Na ngeihchun hi mi te nuhmei nu phaisa a ngeimi pia sen te zong kha a dihlak in Bawipa a pek tikah cucu vancung ah chawkhawn a si. Unau hna nunnak caan tawite kan ngeih chungah vancung ah chaw a khongmi si hna usih. Ramngui ca siseh, biakinn ca siseh, Bawipa rianṭuannak ca siseh, misifak ca siseh, na pekmi vialte hi Bawipa nih pakhat hmanh a hlauhthlau lo. Van ah Bawipa nih kan chaw a kan khawnpiak ti hi zeitik hmanh philh hlah usih. Johan a ngan 14 pakhat pahnih chungah kan hmuhmi cu khuaruahhar lungrethei in um hlah u. Ka Pa kha zum u law keimah zong kha ka zum ve u. Ka Pa inn chung ahcun umnak khan tampi a um ko. Nan caah hmun va rem awkah ka kal lai. Cun ka var tim dih hnuah nan sinah ka ra lai i kan lak hna lai, Jesuh nih a ti. Nihin ah hi kong he pehtlai in hrilhfiah ṭialtu pa pakhat a ṭialmi ka duh ngaimi cu hitihin a si. Nihin ah hin vancung ah kan phan tikah vancung ah cun rel cawk lo in khan um. Cuka cu kan phan tikah hin Bawipa cu mi thleidang a hmang lomi a si i kan dihlak te hi thisen tlanmi ka si tiah theimi paoh cu a dihlak hin aa ruang tein inn khan kan ngei lai tiah kan ruat lai. A rak si lo. A rak si lo. Vancung i na chaw khawn ding caah Bawipa nih ṭuanvo kan pekmi hi van zungzal na inn kha nangmah nih na sakmi a si. Cucu thei hna usih. Van i inn na sakmi kha nang vawlei in na pekmi Pathian rian caah na pekmi vialte hi van ah kuat lengmang si kan Bawipa Jesuh Khrih nih cu na pekmi ning zat cun na inn hi a ṭamh zungzal, a ṭamh zungzal. A lim tikah kan sinah a ra lai i a kan lak lai. Cu tikah cun nihin ah pastor pa a inn nakin khi nuhmei nu inn khi zungzal a inn vanram ah hin aa daw deuh te lai. Cucu philh hlah usih. Cucu vancung ah nan chaw khong u a ti duhnak a si. Kan sui luchin aa dang lai. Kan inn zong aa dang lai. Vawlei ah na tuahmi ning tein vancung ah kan hmuh lai. Hallelujah. Caan ṭha na ngei lio ah a sawksam hlah na caan hi. Vancung zungzal kan umnak ca hin nihin ah kan chaw khong hna usih ti kha a donghnak ah chim ka duh i a donghnak bik ah nan sinah chim ka duhmi cu Bible relnak in ka caan ka vun donghter lai i pahnih si cang caah. David nihin ah cang kan cang thimmi a ṭialtu David hi zeitik hmanh ah Pathian caah Pathian chaw a kenmi a tam a pek zong a tlawm a pek zong ah zeitik hmanh ah Bawipa sunparnak ca lengmang ah a pek. Bawipa sunparnak ca lengmang ah a pek. Cucaah cun biakinn sak dingah a fa Solomon hluai ding caah biakinn saknak thilri vialte a dawmmi a minung hna kha pek dingah he chatiah a cawnpiak hna i cu tikah tlamtling tein biakinn saknak ready in thilri vialte a dawmpiak hnu ah David nih Bawipa sinah thla a cammi cu Bawipa kan in pekmi hi nangmah na kan pekmi cia lila si. Hi bantukin na kan pek ciami pek khawhnak ding caah thinlung lungthawhnak a kan ngeitertu zong hi nangmah ṭhiamṭhiam na si. Cucaah cun Bawipa hi bantukin kanmah nih biakinnpi sak khawhnak ding caah hi liangluang kan tuah khawhmi vialte hi Bawipa nangmah lawnglawng na si ee ti hi chaw a pekmi vialte cungah lunglawmnak bia chim. U le nau hna, nihin ah na sifak na bawm zongah, Pathian sinah thawhlawm na thawh zongah, biakinn ca na pek zongah, cheuhra cheukhat na pek zongah, Bawipa sinah lunglawmnak bia chim le nangmah pumpak te ap loin pe hlah. Cuahcun zeizong vialte kan pekmi hi Bawipa min in siseh law Bawipa sunparnak caah si sin Bawipa aa lawm. Nihin ah nangmah le keimah lakin vawlei ah pe khotu charity a million in a pemi tampi an um. Cucu Bawipa nih a chim duhmi si lo. Nang na chaw tlawmpal te hi Bawipa min in pe law fanghra te na pek zongah Bawipa sinah na pek hlan ah Bawipa sinah lawmnak bia chim. Cucu chawkengtu nunzia si. Cucun hi na hin theiter kan duh hna. Cucaah hi bantukin Bawipa nih kan phu tawk lo a kan pekmi zong hi kanmah si lo. Bawipa nih chawva pek ding a kan petu Bawipa si. A kan pek ciami nih lila pek ṭhan ding zong ah thinlung thawhnak a kan petu zong Bawipa a si ti kha hi hmun ah hin a donghnak bik ah langhter ka duh i Cucu Baibal in ka rel lai cu a dongh tikah kan caan kan dihter te lai. Cucu chanrelnak pakhatnak 29 relnak pahra in ka rel lai i nanmah nih ṭha tein rak ngai u law cucu keimah kanmah nih Pathian sinah kan thlacamnak siseh ti hi mah hnakhaw cun thei hna u si ti kha ka duhmi a si. Ka rel lai. Cucaah David nih Bawipa cu aa pummi vialte hmai ah cun a thangṭhat i David nih cun maw Bawipa kan pu Israel i Pathian nangmah cu zungzal thluangthlan in thangṭhat si ko, na si ko. Maw Bawipa, lianngannak le ṭhawnnak le sunparnak le teinak le upatnak le cu nangmah ta an si ko. Zeitintiah vancung le vawlei cung i a ummi thil vialte cu nangmah ta an si dih. Maw Bawipa, pennak cu nangmah ta a si i nangmah cu zeizong vialte cungah cungnung bik na si. Rumnak siseh, upatnak siseh, nangmah sinin a rami an si i nangmah nih zeizong vialte kha na uk dih. Na kut chungah hin ṭhawnnak le thazaang an um i na kut chungah hin mi vialte nganter khawhnak le thazaang pek khawhnak zong a um. Cucaah kan Pathian nangmah cu kan in lawm i a sunglawimi na min cu thangṭhat si ko seh. Sihmanhsehlaw hi bantukin kannih nih lungtho tein kan in pekchan khawhnak hnga caah hin keimah cu ahodah ka si i ka mi hna cu zeidah an si? Zeitintiah zeizong vialte cu nangmah sinin a rami an si i kan in pekmi hi nangmah ta lila a si ko. Zeitintiah Kannih cu kan pupa vialte hna mipem an rak si bantuk khan na hmaika ah khual kan si. Vawlei cung i kan nun chung ni hna hi thladem bantuk men an si i ruahchannak zeihmanh a um lo. Maw Bawipa kan Pathian, na min thiang ca i inn pakhat saknak ah thil tampi kan dawmmi vialte hna hi nangmah kut chung a chuakmi lawngte an si. Nangmah ta an si dih. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cucaah cun nihin ah hin kan sermon pinah nan dihlak chungtel vialte nan cungah Bawipa min in lawmnak bia ka chim. Bawipa nih an hman hna. Nanmah le nan sining le nan ti khawh zawn te nan cawl nan cang. Hi biakinn ah hin pekchan khawhnak, hlut khawhnak, cawi khawhnak thinlung an petu hna Bawipa a si. Cucu nangmah le keimah a kan ngeihtu Bawipa nih hihi tuah timi Abraham le Jakob bantukin nan thinlung a bia chimmi te kha lungtho tein nan vun tuahmi caah Bawipa thluachuahnak a um. Cucaah cun petu vialte, zumtu vialte nan dihlak Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna seh. Hmailei caan hi nakin Bawipa chawkeng ka si. Bawipa a ta ka si. A turun kan si timi hi philhlo tein nunnak a hmangmi zumtu pakhat cio nan si khawh nakhnga nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Ka lawm.